Sit. Sit. Ang kulit mo na, ha? Sit lang, sit. Shake hands. Very good. Very good, kabila. Wag naman dila. Muna talaga, blackjack. Sit lang, sit. Mapapalo or aray. Mapapalo yan, mapapalo. Kulit na. Yan, good. Good boy. Huwag ka tatayo. Sit lang, sit. Stay ka lang dyan. O, kamay, kamay. Shake hands, shake hands. Huwag kasi mandidila. Shake hands. Shake hands. Talaga ni Blackjack, aray. Ang kulit mo, ah. Nilalaro, minahabol mo pa ako.